Mangaji politikoo ɲaa. Assalamu alaikum, mbaadi lamoyilaalu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bisimilla na Gambia biitiloo kibaaroolu to, meŋ ka bo naŋ ali na London, Angleterre bankoo kaŋ. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Nfally Fadera. Talaŋ 9 fele a tambita miniti 5, kondalta ka a ke ɲaameŋ Ala la luŋ wo luŋ weekendoo daabooriŋo jee. Muruta naŋ koteke na Gambia biitiloo kibaaroolu to jaŋ, meŋ ka bo naŋ London, Angleterre bankoo kaŋ. Ŋa moo bee kontoŋ, ŋa ali bee bisimilla ali la kafoo ma na Gambia biitiloo kibaaroolu to. N be duwaa la moo bee fanaŋ ye lookuŋ diimaa la. Ko n dalita ka a ke ɲaameŋ, n si naa a bula n na Gambia Bitiloo kibaaroolu kono. M be wo foloo la meŋ na, wo le mu kumakaŋolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le bota Lawyer Ousainou Darboe bulu, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Gambia la minisita ti meŋ be maraliŋ niŋ bantarankoolu teemoo la. Siiɲaa foloo la, ate le diyaamuta kaŋolu la mennu laata Ahmed Mai Fatty la ko koomanto, a daa bulata moolu le kono, ko a daa bulata tapaleyaa niŋ tilimbaliyaa kuu le kono, meŋ ye a la bayoo saabu. Ate ɲiŋ Lawyer Ousainou Darboe, a ye kumalu fo, kumalu mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ Mai Fatty la kuwo la, a la bayoo kuwo niŋ ɲiŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le saatata a la. M be wolu bee jiibee la, m be a fanundi la ali ye ɲaato domandiŋ, kaatu Lawyer Ousainou Darboe ye kuma koleŋ baalu le soto ka a saata, mennu be dendiŋ wo kuwolu la. Wo be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la ali ye ɲaato domandiŋ. M be ali kalamutandi la kibaaroolu fanaŋ na, mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ arrest baalu la, i ko i ye mennu ke Julburu. Julburu, jee le mu dulaa dameŋ to ye a loŋ ko i ka miŋ feŋolu dookuu wo le to Gambia bankoo kaŋ, na cocktail ɲolu be wolu kono, aniŋ drinks koteŋolu meŋ be ko Vimto. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ Julburu alifaalu, i ko i ye itolu le muta, poliisoolu ye i ɲuŋ i la, i felentiŋ Kairaba police station to meŋ felentiŋ Kanifing saatewo kono. I ye a yitandi jee ko i ye ɲinnu muta daliiloo meŋ kaŋ, wo le mu ko i be feŋolu le waafi kaŋ nuŋ Gambia diŋolu ma, feŋolu mennu maŋ kaati. Bari feŋ wo feŋ be dendiŋ wo kibaaroo la, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be dinka la a kono ɲaato domandiŋ. M be ali kalamutandi la ko de wo WhatsApp soojaroolu, soojari 12 le i ye mennu muta ko i be WhatsApp kulloo groupoo le kono. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko i ye i la kiitiyo ke soojari kiiti buŋo to, meŋ felentiŋ Yundum saatewo kono, i la kiitiyo laata ɲaa wo ɲaa ɲaama. Woto fanaŋ, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la ali ye ɲaato domandiŋ.